Tahu tak yang di negara Indonesia ada etnik Cina, orang Chinese lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan. So ada ke bangsa lain? Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina tu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Mereka memanggil orang Cina tu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia? A few moments later. Seorang TikToker asal Malaysia berbicara tentang perbedaan orang Cina di Indonesia dan orang Cina di Malaysia, hingga bahasa yang digunakannya. Jika kita membicarakan sebuah etnis atau kaum yang mendiami sebuah negara, dengan status sebagai warga pendatang, maka Indonesia adalah sebuah negara yang mengharuskan seorang warga asing harus bisa berbahasa Indonesia, jika ingin tinggal di Indonesia. Mereka harus patuh terhadap aturan yang berlaku di Indonesia, seperti mengikuti tradisi, budaya atau adat istiadat yang ada di Indonesia tanpa menghilangkan budaya asal mereka. Dengan adanya aturan yang sudah dibentuk di era kemerdekaan, tak hayal, warga Tionghoa yang ada di Indonesia sangatlah fasih berbahasa Indonesia. Bahkan mereka menjunjung tinggi nilai-nilai yang tercantum dalam undang-undang, dan mereka pun mengaku cinta terhadap NKRI. Jika kita bandingkan dengan etnis Cina yang ada di Malaysia, mereka hanya merupakan etnis pendatang yang membedakan antara diri mereka dengan warga pribumi. Sebagai contoh, adanya sekolah khusus etnis Cina yang menjamur di Malaysia, bahkan mereka pun tak fasih berbahasa Melayu. Jika kita lihat secara mendasar, perbedaan orang Cina di Indonesia dengan orang Cina di Malaysia, sebenarnya ada kaitannya dengan sejarah, budaya dan status sosial di masa lampau. Orang Cina di Indonesia, umumnya merupakan keturunan imigran Tiongkok sejak zaman kolonial Belanda. Mereka memiliki sejarah yang panjang di Indonesia dan telah beradaptasi dengan budaya Indonesia. Sedangkan orang Cina yang ada di Malaysia juga berasal dari Tiongkok. Namun sebagian besar datang sebagai buruh kontrak selama era kolonial Inggris dan setelahnya. Jadi, mereka memiliki sejarah migrasi yang lebih baru daripada orang Cina di Indonesia. Sedangkan budaya orang Cina di Indonesia secara umum mempunyai pengaruh yang kuat dari budaya Indonesia. Mereka telah mengadopsi tradisi, bahasa, dan kuliner Indonesia. Budaya orang Cina di Malaysia memiliki pengaruh yang lebih kuat dari budaya Tiongkok. Mereka cenderung mempertahankan budaya dan tradisi Tionghoa, termasuk bahasa Mandarin dan perayaan Tahun Baru Imlek. Dan yang terakhir, status sosial. Orang Cina di Indonesia memiliki keberagaman status sosial, mulai dari kelas pekerja hingga pengusaha sukses. Meskipun beberapa kali mendapat diskriminasi dan ketegangan sosial, namun mereka telah menjadi bagian integral dari masyarakat Indonesia. Sedangkan di Malaysia, orang Cina memiliki status sosial yang lebih tinggi daripada di Indonesia. Mereka cenderung memiliki kekayaan yang lebih tinggi dan pengaruh politik yang lebih besar. Meskipun terdapat perbedaan orang Cina di Indonesia dengan Cina Malaysia, mereka semua memiliki identitas Tionghoa yang kuat, dan memainkan peran penting dalam ekonomi dan sosial dalam masing-masing negara. Jika di Indonesia mereka berbahasa Indonesia, dan di Malaysia mereka berbahasa Melayu, meskipun terbata-bata. Di negara Indonesia ada etnik Cina, orang Chinese lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan. So ada ke bangsa lain? Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina tu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Mereka memanggil orang Cina tu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia daripada tanah besar Cina? Okey, semuanya bermula pada abad ke-16 dan 17 apabila pedagang-pedagang, para pekerja yang nak bermigrasi dari tanah besar Cina datang ke sama ada ke Tanah Melayu ataupun ke Jakarta. Jadi kebanyakan orang Tionghoa daripada tanah besar ni datang daripada Fujian dan juga dari Guangdong. Populasi masyarakat Tionghoa di Indonesia pada hari ini mempunyai seramai lebih kurang 7 juta rakyat. Jadi 7 juta rakyat ini adalah masyarakat Tionghoa
Tionghoa yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia, dan mereka banyak menetap di Jakarta dan juga di Bandar Medan dan juga di bahagian Kalimantan. Untuk kita menjawab macam mana nama-nama Indonesia ni boleh ada kepada etnik Cina, kepada etnik Tionghoa, apabila pada tahun 1955 apabila kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia yang dipimpin oleh Jeneral Suharto telah pun membuat satu treaty, membuat satu perjanjian yang bernama Dual Nationality Treaty, iaitu perjanjian dua kerakyatan yang telah pun ditandatangani oleh kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia. Kerana apa perjanjian ini perlu dibuat oleh kedua-dua negara berkenaan? Sebab di peringkat negara China, mereka mengiktiraf kerakyatan itu melalui prinsip undang-undang bernama jus sanguinis. Jus sanguinis ni apa? Jus sanguinis ni adalah right of blood. Jadi sesiapa saja yang mempunyai darah keturunan daripada ibu bapanya orang Cina, mereka akan automatik dapat kerakyatan Cina pada ketika itu. So prinsip right of blood itu terpakai di negara Cina. Dan di peringkat Indonesia pula, mereka mengamalkan prinsip jus solai. Jus solai ni adalah right of land. Apabila Indonesia mengiktiraf sesiapa yang lahir saja di bumi Indonesia akan diberikan kerakyatan Indonesia. Jadi pada ketika itu timbul satu konflik yang melibatkan kepada generasi yang kedua atau ketiga lah yang tinggal di Indonesia pada ketika itu. Generasi ini dia akan dapat dua kerakyatan, yang mana perkara ini bercanggah lah dengan undang-undang masing-masing, sebab kedua-dua negara China dan negara Indonesia tidak membenarkan dual nationality, tidak seperti di UK, US dan Canada. Jadi kena pilih salah satu. So perjanjian yang saya cerita tadi telah pun digagaskan oleh pihak Indonesia dan juga pihak China untuk menyelesaikan masalah konflik dua kerakyatan ini. Secara ringkasnya di dalam perjanjian tersebut, ia menyatakan memberi peluang, memberi option kepada orang Tionghoa ini, generasi yang baru, untuk memilih sama ada nak pilih menjadi rakyat Indonesia atau menjadi rakyat China. Jadi ini adalah objektif kenapa Dual National Treaty itu ditandatangani oleh pihak China dan juga pihak Indonesia. Jadi implikasi daripada Dual National Treaty itu menyebabkan 2/3 generasi baru Tionghoa ini memilih untuk menjadi rakyat Indonesia dan 1/3 lagi memilih untuk menjadi rakyat China. Jadi mereka akan kembali, yang 1/3 ni akan kembali ke tanah besar China lah. Jadi 2/3 memilih untuk kekal di Indonesia. Dan selepas perjanjian itu dah dapat menyelesaikan masalah konflik kerakyatan ni, Presiden Suharto ini telah menjalankan satu pimpinan baru yang dipanggil sebagai New Order, arahan baru. Jadi di bawah New Order ini, Presiden Suharto telah membuat satu tindakan yang agak keras, rejim yang keras, yang beliau mahu satu pengasimisasian. Presiden Suharto ni nak asimilasikan masyarakat Tionghoa ini ke dalam masyarakat Indonesia. Jadi apa yang beliau nak buat adalah mengindonesiakan orang Tionghoa ini. Jadi apa yang Presiden Suharto ni jalankan sebenarnya agak kejam dalam satu pandangan perspektif, apabila beliau telah mengharamkan budaya Cina, telah mengharamkan bahasa Cina, telah mengharamkan nama-nama Cina. Kalau contoh nama seorang A ni lah, nama dia Yong Yilun, beliau terpaksa tukar kepada nama berunsur Indonesia menjadi nama Sigit Budiarto ke, tapi dia orang Tionghoa, tapi nama tu kena ditukar dan budaya pun dah tak boleh amalkan secara awam, dan juga apa-apa perayaan, apa festival tidak boleh diraikan, sehingga ke bahasa ibunda mereka pun tak boleh diguna pakai. Kesannya sehingga ke hari ini orang Tionghoa yang berbangsa Tionghoa akan bercakap bahasa utama mereka adalah bahasa Indonesia, sehingga ada yang tak boleh nak bercakap bahasa Mandarin pun, bahasa Hokkien mereka dah tak boleh sebut, sebab memang mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan Presiden Suharto yang saya bincang sebentar tadi. Lagi satu, apa yang New Order yang nak dibuat oleh Presiden Suharto ni, Presiden Suharto ni beliau tahu orang Tionghoa di negara Indonesia mempunyai keupayaan ataupun ability untuk menjalankan perniagaan. Jadi beliau tak sekat, beliau galakkan orang Tionghoa ni untuk berniaga, untuk berdagang, tetapi orang Tionghoa tidak dibenarkan langsung untuk menyertai sistem politik di Indonesia. Jadi sistem politik di Indonesia hanya boleh disertai oleh masyarakat pribumi Indonesia sahaja. Presiden Suharto digulingkan, kemudiannya Presiden B.J. Habibie mengambil alih peranan sebagai Presiden Indonesia. Beliau telah pun mengubah New Order berkenaan. Beliau telah pun membatalkanlah, beliau nak mengiktiraf orang Tionghoa ni juga adalah masyarakat di Indonesia. Jadi salah satu action apa yang Presiden B.J. Habibie ni buat, beliau telah pun membatalkan ataupun ban perkataan pribumi dan juga non-pribumi di dalam perlembagaan Indonesia. Jadi dah tak ada dah term
pribumi dan tak ada term non-pribumi, hanyalah orang Indonesia sahaja. Itu salah satu proses reformasi lah yang ingin dijalankan oleh Presiden B.J. Habibie. Dan kemudiannya pada tahun 2000 apabila Presiden baru yang bernama Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur, Presiden Abdul Rahman Wahid ni juga telah membuat satu reformasi untuk mengiktiraf masyarakat Tionghoa apabila beliau telah membatalkan pengharaman perayaan ataupun festival orang Tionghoa. Maksudnya selepas ini Chinese New Year dah boleh diraikan secara awam, dah tak ada sekatan dah. Dan kemudiannya pada tahun 2002 apabila Presiden baru mengambil alih iaitu Megawati Soekarno Putri, beliau telah pun affirm dengan apa yang B.J. Habibie dan Presiden Abdul Rahman Wahid buat. Beliau telah pun mengisytiharkan sebagai Chinese New Year itu, sambutan tahun baru Cina, sebagai cuti umum. Dan di bawah Presiden Megawati Soekarno Putri juga beliau telah membenarkan orang Tionghoa untuk bergiat aktif dalam politik. Mereka bukan saja boleh melakukan perniagaan, tapi kini mereka boleh menyertai politik secara terang-terangan. Tak ada masalah nak lantik sebagai menteri ataupun sebagai bawah sistem pentadbiran kerajaan dan sebagainya. TikToker ini dengan gamblangnya menjabarkan bagaimana mengindonesiakan etnis Tionghoa yang berbanding terbalik dengan negaranya. Bagaimana menurut kalian?